Yahoo Yahoo husband and wife. Hey hey, my people. E don happen o, e don set, e don cast. Dem say Churchill Olakunle, Tonto Dike ex-husband, and Rosie Mora marriage na transactional marriage. My people, this one off me. My ear don full. I no even know how I wan take start to dey analyse this matter for una. Hey! This life, eh, I dey tell my gender, see, no come dey envy everybody o, no envy anybody. In short, no just envy them, because if dem tell you wetin those people dey do to become who dem be, say make you go do that same thing, I no believe say you go get mind, you go get liver take do wetin that your gender dey do. See, things dey happen. A lot of things dey go behind the scene. That is why they say not all that glitters are gold. Yahoo get Yahoo o, dem dey see the plus wey dey inside. Hey, my people, dem say na transactional marriage na e dey exist between Rosie Mora and Tonto Dike ex-husband Churchill Olakunle. Una know say na dem be the trending couple of the moment. Dem don take over Yul Edochie and Judy Austin small, because Gist Lover Violence Headquarter, the only comrade wey dey give woto woto and violence for free, let us know say omo, water don pass garri for inside the relationship o. Dem come begin dey debunk here and there. Kemi Olunloyo, our investigative journalist, Stella Dimokokos, Eniola Badmus, even the pregnant Rosie Mora come debunk am say omo, nothing like that, say she was just away for a while. My people, I could vividly remember, if I dey watch that Tonto Dike video wey she do for her YouTube, wey she use almost 3 days take kabash on top of Churchill Olakunle head, I go really know say Tonto Dike, na true na she dey talk, because na everything wey she talked about Churchill Olakunle na we dey hear today now, when bloggers don dey bring evidence. Yes o, deep secret don dey expose for social media. Everything that Tonto Dike said about her ex, now we don confirm am say na true. So my people, make I begin enter the matter as e dey hot. Abeg, make una watch to the end, because this one na the most trending update wey una need to know about Churchill and Rosie Mora. Hey guys, Q2 Juice, our second violence headquarter, na im first break the news even before Gist Lover give us im own update. According to this popular IG blogger called Q2 Juice, he say this one that Sister Rosemary is no longer wearing Uncle Church's engagement ring, and their usual lovey-lovey has gone down. Why? Have they resumed work? Because guys, have they resumed work mean say no, dem be partner, dem be partner in crime. Hey, Q2 Juice say, you know, normally their own hustling is to be doing cyber dating with rich oyibo people to make money. Na so dem take do that oyibo woman that Uncle Church used to post on Tonto's birthday to pepper tease fans. Poor woman was even calling Sister Rosemary her in-law. That time they were doing the proper dem gang online internet, one of Uncle Church business partner's wife contacted us and lament about how Uncle cheated the husband deal they did. She said the money was a lot o. Na from that one sef, when they rented the Lagos beautiful home, I think it's in Ikoyi or BI. Ha! I don't want to believe the money has finished and they've resumed work now, now, now. You know, normally, Church dey carry Sister Rosemary pics dey chat those oyibo men sef, so they have to act as brother and sister so they can collect money sha. I used to think they have stopped as dem come marry, but e be like say sapa don pursue dem go back to the hustle o. Ha, well, man must chop now. Also, man need to go hustle before baby number two land. Sapa no be anybody mate o. My people, una hear wetin Q2 Juice let us know say Churchill dey use Rosie Mora picture sef take dey scam people. Yes, dey use am dey collect big money from oyibo men. Im go dey tell dem say Rosie na im sister. So this one, when e be say dem come stay off for a while now, they were not active on their social media platform. this popular blogger Q2G say e be like say dem don resume work o. My people, say na from even the one wey e be say e pay last, na im dem take go rent house for their big mansion wey dem say dem get now for Ikoyi. Whether dem buy am abi dem rent am, I no know. Una see say na all these things na im Tonto Dike talk for that interview. Well, may no be like, make I continue first. So if una remember, na this picture na im Churchill dey post every time. E go dey wish im wife happy birthday. This one na the oyibo wife wey she dey even dey call Rosie my in-law, my sister-in-law, not knowing that na brother and sister na dem dey do for business, but dem be husband and wife for inside. So according to Churchill, if you wan wish this im wife happy birthday, wey im take dey pepper Tonto Dike that time with the caption, "All of your days in this lifetime should be spent with nothing less than ordinary. An extraordinary person like you deserve a birthday much better than the last one combined. Happy birthday, my love, quiet queen." Una dey see Rosie Mora comment there when she come still write say, "Happy birthday to our wifey." Hey, our wifey, this oyibo wife to Churchill Olakunle, that time when the thing dey pay no be small. She dey feel say Rosie na Churchill sister. My people, una don see husband and wife wey dey scam scam people together? Hey, nothing wey we no go see for this life, nothing wey no fit happen as far say money is involved. Like dem dey talk am say na evidence, na e dey make matter close. Yes, evidence. If you just bring evidence now, if you like, go court, go bring matter come. As far say you get evidence to prove any point wey you dey give, that matter don close, e don end. Cutie Dreams don bring evidence now to let us know say, omo, this marriage, dem no sure say love dey o. Na transactional marriage, na both of them dey do the thing. And exactly wetin Tonto Dike talk, even when she raise alarm for that video, say she catch Churchill say e dey do the yahoo yahoo plus, not be even the normal one, the plus. How marriage go take work when Tonto no support the work of his hand? E no go fit work now. Yes, Tonto no support that thing because Tonto no fit do am. She no fit continue to dey scam innocent people money, to dey collect where she no put, dey do the plus, one kind thing wey be say e no good in a godly way. So na Tonto comot body. Rosie Mora, based on say dem don dey inside since, na agreement, partners in, you know, na she take enter. Na so the matter come take happen wey be say dem dey born put now. My people, I no see people dey say they said it, Tonto Dike was right after all. No wonder Tonto Dike no want make her son go close to the father. People no go understand why Tonto Dike dey prevent her son King Andrea to go close to the father. A lot of things dey wey be say Tonto use her eye see, wey go make her no want make her son get any closeness to his dad. Even though say Tonto Dike need to even do am later in the future, it has to be with strict supervision. Yes, so strict supervision. Because make that small pikin no go see wetin no supposed to see at all. My people, not all that glitters are gold. Don't envy anybody at all, because if they tell you wetin they dey do for secret, if they give you the opportunity, maybe you no go fit do am. So all this while, they just dey brother and sister, take dey just take dey deceive clients. They even to the women wey Churchill don go out with, they dey even dey refer to Rosie as their sister-in-law, like, because Churchill dey always present her as his sister. No be today this brother and sister start. Na the name, na the thing wey they bargain, when they say na so they go be for inside the business. Na business empire o, husband and wife together. Una see am say omo. So my people, evidence don gbarakata for social media. So like I talk, with evidence, meaning wetin Tonto talk na true. Meaning Churchill and Rosie Mora, this their brother and sister, e didn't just start today, e don tey. Even Churchill, according to wetin I just read now, e dey even dey use Rosie picture take dey collect money from clients. Dey say na his sister, I will talk to her, I will do this. Hey God, e no easy. E no really easy sha for life. Yes, man must hustle. As far say Churchill and Rosie Mora, they dey inside together, they know what they sign for. Na their two dey run am. So we still wish them well o, whether they debunk or not, whether they come out, come let us know say their marriage is still intact. Let's keep our fingers crossed, because one thing I know be say truth, e must definitely open one day. Truth na light, na lie be darkness. So one day, it must reveal itself. My people, make una drop una comment o for this our transactional marriage wey we get for that our country Nigeria. Our brother and sister turned husband and wife, and yet wetin dem dey into, my people? If your skin no full, no pull body. Drop your comment at the comment section, my people. I'm Violet, and this is Baz News. Hit on the follow button, and the least you can always do to support me is help me share my video. Na wow, things dey really dey happen, eh? Man must chop, sha. Man must work.